Oi pesoal, oi pesoal, oi pesoal. N sta li sin sin oji pa N ben fla go, ne, partilha ku nhos pamodi ki N traze kel tema konxiensia versu disizon. Si nhos rapara, konxiensia di faktu sta txeu ligadu ku ku disizon, apezar di es es é konseitu totalmenti diferenti. Apezar di diferenti, mas es ten un interligason forti, ka simé? Pamodi si nu ben djobe, asves uma koiza leva a outra, ok? I i es ten, es ta influensia fortimenti na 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 nos vida, na kiston finanseira, na kiston di negósiu i tanbe na kiston di dizenvolvimentu pesoal. Nton, kuzê ki é istu di konsiensia? Konsiensia nada más é di ki nu ta fla dispertar da perseson, né? É kuandu nu ta persebe di kuzas, kuandu nu ta para, nu ta fla, oh, nton kel kuza li sa ta kontise di faktu, ka simé? Nton óra ki nu toma es tipu di ason ô es tipu di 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 konxi né, la si nu ta fla ma nu sa ta toma kel konxiénsia, óra ki nu para ki nu odja ma kuzas sa kontise ô nau, aí ta leva-nu a kel ki nu sa ta traze li, ki é kiston di konxiénsia. Nton, pa nu odja ma konxiénsia é primeru pasus ki nos nu ta da pa nu kuzê? Pa nu pa nu muda, sértu? Nton, el é primeru pasu i el ta da-nu un perseson ô un ideia di nos, di nos mésmu, el ta da-nu un ideia di kuzê ki sta na nos redor, ok? I i tanbê el ta da-nu un ideia di konsikuénsia ki kel ason pode ben ten, ka simé? N ta da nhos un izénplu na kiston finanseru, i óra ki un pesoa el toma konsiénsia ma ses ábitus, ma ses konportamentus, ma ses padrons i en relason a dinheru sta di un fórma, ka simé? Óra ki el toma kel konsiénsia li, aí el ta para, el ta pensa, ok, gósi kuzê ki N sta faze? Nton kel-li é primeru pasu ki el ta toma ô ki el ta faze pa el muda. Nton é inportanti nu faze es tipu di ason li, para, pensa kuzê ki sta intrega bu kabésa mésmu. Djobe pa déntu di bo. Djobe pa fora di bo. Djobe kuzê ki sa ta kontise aredor. Ka simé? Nton, ali ta traze-nu kel konsiénsia ki ki é mutu interesanti, ki é mutu inpurtanti na vida, ki é pa nu pode, sima N fla nhos, pa nu pode muda. I nton nu ten tanbe, agó nu ta fla, ok, i disizon? Disizon é kuzê? Disizon é igual a konsiénsia? Nau, dja nu odja ma nau. Es é dos konseitu diferenti. I sima nu ta fla ma konsiénsia é óki nu ten perseson di algun kuza, ka simé? I é kel é kel simenti pa perseson, é kel disperta pa kel perseson, aí nu ta fla ma disizon é kuzê? Disizon é óra ki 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 nu ta skodje, ka simé? Óra ki nu toma uma skolha i kel skolha sa ta leva-nu pa nu transforma, ka simé? Aí nu sa ta toma un disizon. Nu pode toma un disizon tanbê ki e ka ta leba a transformason, ki e ta leba-u a stagnason. Bu ta toma un disizon, ta fla, ok, dja N ntende ma kel kuza li sa ma sa ta ma sa ta kontise, dja N ntende ma N tene un défisi finanseru, dja N ntende ma N ka tene ábitus bons finanserus, ya, i gora kuzê ki N ta faze? N para ketu, N fika na igual, N kontinua ta faze mésmu kuza. Nton, la sin sin, ker dizer ki N ka toma nun disizon. N ta fika na mesma, sertu? Agora, ora ki dja nu, kel, kel konxiensia sa ta inkieta-nu, ka simé? I nu kre faze algun kuza pa nu sai dakilu ki nu sta, né? Nton nu sa ta fla ma nu sa ta toma disizon, a iskolha da transformason. Nu sa ta ben transforma. I kel-la ki é nu pididu, é kel-la ki nu ten ki faze, ka simé? Se no nu krê bai pa frenti, nu krê anda más pa frenti, nu krê atinji nos objetivus, nu krê alkansa un méta, nu ten ki faze es kaminhada da transformason, ok? Nton, ali sin é txeu inpurtanti. Um, kel disizon li, kel skolha, ka si? E ta leba-nu pa un kaminhu, e ta leba-nu pa un kaminhu pa nu asumi nu responsabilidadi pa rezultadu ki nu krê, pa rezultadu ki nos nu krê txiga. Ok? Nton, um, kel konsiensia ta kumesa pa molda kel realidadi i direson ki nu kre leba, né? pa nos objetivu final, sertu? Sima N fla, daba nhos izénplu na kiston finanseru, né? Óra ki nu ten kes ábitus i nu intende ma nu tene kes ábitus, dipôs ki, pur izénplu, nu intende ma nu tene un gastu disnisisáriu, talvês anos é un inpulsivu di kónpra, ma nu ta gasta, nu ka nu ka ta xinti, nu ka ta konsigi kontrola, né? Agora ki N fla ok, i agora kuzê ki N sta ta ben faze kila, né? N ta kumesa ta trabadja, ka si? N ta disidi kria, pur izénplu, orsamentus tudu mês pa N kontrola nhas gastus, né? N ta kumesa ta djobe, pur izénplu, alternativas di investimentus pa N pode poi la nha dinheru, sértu? Nton, kila é ki nu ta fla, nu ta N ta kumesa ta transforma, N ta transforma pa nha objetivu final ki talvês é é ten más armonia finanseru, ok? Nton, kel-la ki N kria trazeba nhos, konsiénsia, disizon, né? Pa na final, pa nu ten kel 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 fórmula, né? A fórmula pa mudansa ki é konsiénsia más disizon, e ta leva-nu a ason, ok? Nton, i i nu aji ki pa nu pode transforma, sertu? Si nu ten klareza na nos konsiensia, nu toma disizon di da un pasu, di di toma un direson, nu ten ason pa nu transforma, sertamenti nu ta txiga na undi ki nu kre, nu kre bai, ok? Pa N dexa nhos, pa N ka dispidi di nhos sen da nhos alguns dikas, ka si? N ta fla nhos pa nhos faze kel 3 kistons li. Klaru, bu ten ki para na kel momentu pa bu pensa. N ten plena konsiensia di nha di nha situason? N ten plena konsiensia di nha situason? Kas ki opsons ô konsikuensias ki N ta ben ten di kel algu ki sta inkieta-m? Un terseru kiston é, Ki disizon ta aprosima-m más di vida ki N sta dizeja ten? Ok? Nhos, nhos faze-m kel três kistons la, nhos para, nhos pensa i N ta kridita ma pode leba nhos a algun lugar, é o ki nu fala da transformason, ok? Pamodi isu tantu ta vali a nível di negósius, a nível di finansas, a nível di karera, a nível di bu vida pesoal, ok? Verdaderu mudansa ta kumesa óki nu ten konsiénsia, ka si? Di nu transforma nos disizon i nos disizon transforma na ason, na da u pasu, na faze kuzas muda. Ok? Obrigadu pesoal, kel-li ki N kria partilhaba ku nhos. Nhos fika dretu. Até próxima!